Somaho Boruni Raja Tinodoni Jalinagi Nape Sipata Salanoa Ekeli Di Baiko Tuk samuru tung lapang panukumi nama dodainan manodoho nala parumaina Nape Sipata Salanoa Ekeli Di Baiko Tuk samuru tung lapang di
Mari dia mahita siap kumpul ini nomor orang ayat saya terlompat. Puji Jehovah nasama. Laos tadi hormat. Puji Jehovah nasama. Turut parmulia. Bagasan goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi perbadia. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah jalale honokku Tuhamu roha na ibaru doho todi na ibaru tu bagasan ate-ate muna jalale honokku Tuhamu todiku tu bagasan ate-ate muna jala au mapahesa asa marparange hamu di bagasan akapatiku aka uhuk pupe radotan jala patumonmu Sion si Tuhan hinadingkan marsinondang di bata saya naroro di batata jala dan taga membuhung ibana ai somamodo di dok Jehovah useonokku matodiku tu pinokparmu nuai jala pasuk-pasukku tu pinokparmu masu martangiang mahita Ali Tuhan debata parguguna suatu dosa pahot marohanang ate-ate nami asa mamuka di hari sadarion sahat tu saliling totong mahami taringon tu aturan mi suaton mapakirimon dohot habengeton di rohanami mangului lomo di roham asa gabi parsidohot kami di parsauran di ton dini ali ton di porbadia ton di pangodia Urubi jala rajai mahami asalam manabda hami jala bangat tusi di asido tolong ni rohami tangihon jala pasikop tanyang nami marhiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala si baluahami amin. Laos tadi hormat Jehovah
112 ayat 114 hujahama ayat nomor 7. Haleluya. Mertua mabawa na magkabiari Jehovah nalomoroha pasu sai tutu di aka patikna. Sarap ma pinopar na isugot di kanoon. Hamoraon marlori di bagasan jabuna jalakot do hati orang nai rodi salele leleng. Saya bisa bawa teori guru di kampung umum sehingga perlindungan bahasa para sekolah jalan abuna. Martua do akka nama nihon hatani di bata no piopsa jala nama lahosa. Amin. Pinasahan.